Aamma una YouTubemut loginneqqaapallukkama. Livepallanniarlunga. Suu. Naluara nipeqarnersut. Aap. Naluara maannakkut nuisanersoq. Taava. Aap. Aliannaaluumillu. Uu. Assa. Apuppunga. Suu, naluara nipeqarnersut. Ilaa. Nipeqarpit? Illit. Aa. Aa, suu, nipaatsunnguuvutit. Kaa, nice. Uumma immaqa liverama ukua takutinnaveersaalaaruk. Assa. Kaa, taava qujanartumik marluinnaasugut. Server. Aallartipallassuagut. Suu, qujanartumik uku maskeqartut coronartoqarpaluppoq. Suu. Okay, we're attempting some discretion here and pretending we're the Postal Service. Got it? Okay. The product's loaded and ready for delivery. Issa. Neriuppunga tamakkersinnaassallutik. Suu. Uku arriikkujukkami aamma. Stupid! Taava. 2,8 miles. Aammami ajulaanngilaq. Joo. Tassa. Arriippullumi. Taannaqaana batteeri allatsitakka suli tikinngitsut. Batteeri. Uku arriippaat. Uu. Oqaleruttorlunga arriingaarmat immaqa ajutuunngitsoq. Apunngitsoq. Ilaa, shit. Indstillingikkut aaqqissinnaavoq. Ilaa, nipaqanngilit. Shit. Naa. Indstillingikkut aaqqissinnaavoq una naammasseriarlugu. Uu. Assa. Tassa. Issa. 20-rsorujuunngilaq. Oo, 50. Oo. Kannarsua isiginagit. Fjernsynersoq angitigisoq. Isigisakka annertutigisoq. Oo, uummatikassaga. Ukioqassorsuit. So. Ka. Sivitsorpoq. Ikkussigama. Maannakkut TikTokimi isiginnaarujuunngikkuma angalanitsinni. Ais. Taa. Inngila. Shit. Aajuna siulleq apuutileqaaq. Naamartik. What? Soorunniusunga. Ammarumanga. Nå. Ornillugu. Nå. So aajuna. Assa. Taamaalilluni arriinnassaq. Aatsaat kokaininik tuniniaallunga uku misilippakka. Uku motorcykelit taavalu soqarpumaa. Taakkuunerus pisarit. Aa. Live takulaariarlugu. Nice. Kaa, isumaqarlunga uku qisuarinnguit aserussaasut. Bugatti. Allakkama. Taava. Aluu, ilasiaq. Qanoq ittukassaavi? GTA-qarpimma? Aja. Ajus. Qanormaa live aallartikkakku takullugu Black Ops 3 assitta. Qanoq eqqaamanngikkigaanni qanoq aaqqittarnera YouTube-imi ikkussinngisamaarneq. Tassa. Qassimmaa tunivakka? En, to, aajuna pingajussaat. Aamma uanga marluk. Tassa. Aa, drifterlugu. Ai. Qanormaa. Taakku. So, orpimmi ilaa aamma allaqqasortaqarpoq. UPS. UPS Post. Qanoq pineq. Oo. Ila nallinnallaraangami taamakku biilertartut. Silaannarissarfigisassuit taakku ajortuaannaq. Kiassuarmi. Kaa. Illit tamakkilereerikkaluarpit? Damn. Ajunngilaq, kalaaliuvoq. So, kalaallit taama oqaasipilutsigit. Ei. Suli ataaseq. Kaavasimaajun energiuteqarlugu. Marti aamma allaffiginiarlugu. Aa! Alla! Mobiiliga qiviarakku taavaana. Tasersuup tungaanut kaarujoorlunga. Shit. Naa. Uu. Taanna qaana mobiiliitigalutit biileqqusaanngitsut. Akissanani taanninnguaq. Au. Immaqa sinilereersimavoq. Nå, shit. Uu. Uu. Assa. Qaammat pingasukassaaq sisamat missaa. Assa. Uanga ukiut arfineq-marluk. Levelli annikinnerulereersoq. Nå. Aajunnanngutaava. Arraa. Aamma qaangiinnaq. Tamaani ineqarpit? Aajuna. Pissi. Oo. Pisiassaassagaluarpoq sommerhusissi. Aamma ikiuvoq. Marterli. March. I'm on the clock. What you want? Some wheels? Suna taanna. get there as soon as I can. Okay, I got stuff to do. Taamannga ungasittorujussuuvoq. Sianerfigivakka. Aasaq, aasaq. Assa. Qaqeqqissinnaassuk, naa. Samoona, samoona. Illit qanoq ungasitsigiviuk? Apuuffissaa. Apuuffissaa. Tamakkereikatuppaat. Oppressoreqarpimma? Damn. Ka aamma uanga taanna pisiarigakku. Qangalilaarlugu. I like it. Aqukkuminaalaaginnaruk ilikkarluta ajornaviarutning. Joo. I know. Oppressoritassa ilavavikkami uunga imaaliorujorluni. See. Tuniuaannarlugillu. See. Aajuna. 108 miles per hour taava. Imaaliorani. Sukkanerusarlu. Isigiuminaakassaaq. Oppressorimma qalipaatai allanngortikkuusoq. Ka 12 minutter. Asuli qalipaasersipajuinnarnikuuvoq. Peqarallarama. Peqalaarallarama. See. Utaqqiisaa mikrofoninnguiaaqqikkusukkukku. Eqqissivillugit. See, tusaasinnaajunannginnamik. Ilassiap tusaasannaagunannginnamitsigu. Ila ilassiaq. Partimukariarlutit. Aappi usi partimik inviterissuinga. Sorry, I didn't mean that. Let's just walk away. Ei. Issa. Aluu. Aluu, live unitallu. Suu. Taamaattarami. Taava qanormaajuna. Party instead. Nipeqarpunga. Aa. Nå. Aa, Luxus. Kiisa. Nipituuvunga imaluunniit ajunngila. Ajunngilaq. Ajunngitsoorsuuvoq. Suu. Suu. Maappeerinngavakka assaginnermut. 9,5 minutter tilbage. Jakka. Der. Ungaserratigaarami. Ingasaat. 1,7. Uaa! Kakkaammi. Sanngorlu. Ingasaat. Taakku karakterikasiaqoreerlugu. Uku piuminaala. Erukamma, aajuku kainissat. Maanga ilivakka. Coronaqarunaravit attorusunnginnakkit. Oh. Nice. Ja. Ai, ikisinnaanngilaq. Aa, aana. Ja. Qanoq aqqorutsiginerlunga takussuakka. Nice. Ooh. Oh. Illimmi aamma taanna pigiva ila? Aa. Taanna aamma pigiviuk? Aa. Laserimut sipaartaraluarama. Akisuunneq. 5 minut. Aa. 5 minut. Shit. Angumerisinnaavit? I'm fine. Nå. Pujuulerlu. Idu. Oo. Sumaallu. Shit. 4.5 minutes. Aqqutissat toqursarpara. Ja. Aa! Ja. Nå. Shit. Aa. Suna tunguna aggertillarma. What you need, boss? Some wheels? I can bring 'em round. Death bike. You're too far from... No. All right, I'll get back to work. Ungasippallaarlunga aqqusi. Qanoruna. Ingasaat. Attaat. 5 minut. Angumersorpasippugut. Aa. Angumersorpasippugut. Nice. Ei, sumimma. I'll bring it by. I'll get back to it then. Utaqqikkumisalaariarlugit. Aajukunga. Kakkaammi uku akisut suliarinerit. Taava kisianni. Oh, Ariana War. Aa. Oh. Assakaasueqaartarlugit. Aaqqinniaraanni soorluuna imaattunngortigisallugit. Customizinngorniaraanni. Oo, 1,2 millioniusoraara. Taava taanna pereeraanni matoqqasut Ammarniaraanni aamma akisulaartukaassaaq. Taakku biilit aaqqissugakka immaqa qanoq akeqarneq. 3 til 4 millioner, tror jeg. Okay. Parnaaqqasut ammartitiinnapajillugit. Seqqatut. Aa. Seqqatut. Nice. 75.000. Thank you. 75.000. Aa, 35.000. Uku resupply-mittut taasajornerput. Oj. Politeertilikuil. Ii. Uannut aporluni imminorma politeertilikuil. I'm guessing you don't want a back rub. How can I help? So you don't want to get in serious trouble, huh? Okay, leave it with me. Nipaqikui. That's a successful sale. The funds are transferring. Long John out. Kaa, biilissarik. Shit. Aa, uku. Maskipajus. Taa. Aa. Aamma massakaasuaqaartoq. Eukita. Pisunngikkumai. Kokainimik pisisut biiliitimut. Ajo. Aamma qaarigaanni. Naamik. Ai. Suut tungaanukaarujoorpugut. Aa. Uu. Ei. Ei. Aa, Kite alakkapallulaassavarput. Aa. Ja, ukununga maskiatulluuppaa. Oo. Sortaanian taanna pisiassaq. Sissami. Taava maski monsterimi allaqqasoq akornanniikkunni. Nice. Alakkaasuugut. Oo, una. Ei, assa. Una qaninnerusimagami. Immaqa biilinnut allatigusulaaraa. Aa, aajuku. Aa. Utertilerput. Aa, ajunngilaq. Atorujoorniakkit. Pisinerussaatit. Ugguuna ila. Aamma ugguunaaginnarsinnaavoq. Shit. Nå. Aajuku. Aa, ajunngilaq. Aajuku biili torranneri. Takkua atorujoorniakkit. Oj. Ei. Aap. Issa. Uu. Apo pelo. Akaapujuulereer. Shit. Aa, isuma aaqqinneqanngitsoq. Suu. Akisuunnu. Politeertilerlugu. Nå, immaqa qangali, ja. Assut. Suli. Suli. Naalattuusaaruma immaqa piissappoq. Toqutassanngortitaavutit. Jaa. Uanni. Shit. Has abandoned the motorcycle club, take them out. Imaat motorcykelklubbiminngaanniit saassutissuutit. Oh. Toqup. Qua. Qua. Yay. Seattle. Damn. Sussamut. Sussamut. Tassa spillertarfissuarmukarpugut. Politeertiinnalerlungalu. Klubbimut. Taanna spillertarfissuaq. Aamma takutippunga. Engla. Boom. Tee. Arena War ima biililerisarput pisiariga. Nice. Pisiarigakku? Aa, suu, isumaqarlunngilaq aamma pisiarisimasoq. Nå. Suliluunniit misilinngilara taanna Arena War. Taamaallaat biilitai pisiareriarlugit. Aa, uanga misilinnikuuara ataa. Qanoq? Aliikkutaaq. Nice. Dang. Don't you dare. Ai, ai. Say. Spillerpassuakka. Aa. Taava aamma VIP-nngungajaaq. Motorcykelklubbimi inviterissavagit. Aa. Una misilissuarput. Una. Examination with the professor. Does this twosome have what What a beautiful couple. But is it all just skin deep? Takuss. Oh, naligiippugut. Susoqartoruna. Getting steamy. Taava. Nå. Oh. Damn. Takuingi. Una. Kokaini qiteqquppoq. Meth lab-ila. Supply-eqaasa. Se. Kataannaqun piareernissaa. Taava. Ei. Arlaannik aamma tunisassaqarput. Larm. Oh. Jimmy aportoq. Jimmy. I'm getting hot in here. Vehicles, return personnel. Taava. Mask. Se. You're through to your garage. You need me to bring you a ride? It's on the way. Back to the right. Se. Babe, stay off the WH this weekend, okay? Good, yeah. Suli aaqqissugassaalaangaavalaarpoq. Qanormaa una qummuupiloortartut. Nitro, nitro. Aajuna. Iluatip. Så. Ei. Mask. Mask. Kamma illisukkaasa. Suunuku aterpigit? Aqqartoq. Nice. Aamma assigiinngitsoq. Jaa. Ukua qaamappat. Kaa. Aami. Later, friend. Suli atsinngitaa. Kiatsi qaammartaa. Ariana Wartops. Ariana. Uk. Sa. Aa. Ta. Sa. Akisorratsiisa. 5000. Se. Your aura is much brighter now. Did you buy some? Mm-hmm. Tamam. Ingasak. Nice. Taamaasumik. The Taa. Monsters. Monsters. Casino. No, what? Casino heists. Kakkaammi. Pini aajuna Monsters. Te. Oh. Aa. Perlisilerpit? I don't know. Nassulissu. Aa. Uku takulaariarlugit atisartai. Aa. Arena, Apocalyptic. Uku arlaat eqqarsaatigigujupput. Mauna. Aa, issa 60.000. Weren't you supposed to pick me up hours ago? Monsters. Oh my god, oh my god, oh my god. Did I get the part? Oh, no, I understand. Yes, I've heard of her. Qarlikka taamaallaaskuukkat. Taava. Happy Gino. Joo. Vehicles, return to storage. Taava. Qua. Qua. Aa, assigiittut. What you need, boss? Some wheels? I can bring 'em round. Sumiitikkama. Aa, maaniinngilaq. Aajuna. I'll get there as soon as I can. Dominator. I'll get back to it then. Oh. Aik, aik. Aha. Kakkaam sukkanama. Aamma nutaarsuit. Aa. Damn. Qangaas Hunterini atserik. Filmi, filmi. Mad Max. Oh. Taavalu. What's next? Kokaina. Aamma eqqarsaatigigikkaakku truckersuit pisiariniarlugit taamaattut. Nå, angisorujuit. Aa. Maanna kakissaqanngikkiarama uatseqqaalaarikkit. Arra, aaj. Uku oqimaangaarmata. Imminut oqimaalaarpoq. Drifterutigisassalluni iluaasa. Ta. Muscle cars. Si. Ta. Matui tamarmik ammak. Aa? Matui tamarmik ammak. Aa. Vehicles. Vehicle doors all. Toqussanerlugu maani. 104. Aamma. Aalajangiila 280. Ta. Aa, 210. Ajunngilaq. Money is money, you know. Ja. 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 You doing this, huh? The product's in the back of the truck and ready to move. Get it to the buyer, you're done. Nice. Se. Deliver trouble. Akornanni isoqassooq immaqa. Aikos. Nice. Thank you. Aamma. Nice. Damn. Thank you. Of course. Oh. Ooh. Ei. Mappi isiginiarnerma. Oh. Oh. Qanippaluusa. Oh. Aa. Nå, ajo. 1 mile left. Taanna kokainimik pisillaqqilaartukis. Aa. Biilerujussuarmik. Isse. Drifteriarpaarsakkalaarami. Elevatingittoorlu. Luksus naammassereerikatap. Se. Uanga halv timerparput. Se. Kumi? Ikiga. Aa. Taavangooq. Heist. Kost. Uungaqqaalaassuugut. Aa, MATLAB. MATLAB-iu. Aa? MATLAB-iuna. Casino. Okay, invoice paid, and we have a sale. Currency's in your wallet and Long John. Boom. Is logging out. I'm gonna lose money, a lot of money. Nå. Casino qulaani. Qarsuit. Aissa. Ajo. Ausimaajun liverlu. Seriøst. Seriøst. Aa, sukkumma. Kuunila. Arlaagisinnaavoq. La Casino. There's two doors. Or three, I don't know. She's there. How long have I been live? Ho, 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 ho. It's almost time to smoke. Ready for some real excitement? Bet on the ponies at the Inside Track, the premier horse racing lounge at the Diamond Casino and Resort. Hello. Here you go. Thank you. I'll make sure I lose it all in one go. Uumma atisakka tulluangaarami maa. See. Oh. Suna tonguna. Sunassaanga. Jack Black. Blackjack. Welcome, sir. Thank you. Nice to have you here, sir. Likewise. 50,000 in one go. All bets are closed. It's time to play. That's six. Shit. That's a 16. I see 16. An eight. Shit. Famni, qanoq ilissuunga? Illit uanga 16-eqqavunga. Aamma illit 16. Jaa, mida. Aa. Your move? Asuk, naluara qassinnerlunga tusaanngilaq. 16. Do you want another card? What is your move? Shit. Qanoq tongun. Do you want me to hit? Aha. Too high. Ah! 4 seconds. Hvad er det for noget, alt hvad jeg timer? Visitor bonus. Aamma pereerakku. Ija. Ungaaginnassuunga. Pittugissiavian. All bets are closed. Best of luck, everyone. Thank you. 50, $10. Shit. Put a your bets. Ajorpallaanngilaq kisiannili aappaatigut taamaattarluni. Ajortuaannarluni. Ja. Ingasaal. Another? Please place your bets. All in. Bets are done. Let us begin. Takinngiivillugit. Nå. Kuivaq. Bets, please. Hello there. Kiisami. You wanna go again? Put up your bets. Una eqquinarunarami taamaalilluni. Næ. Qujanaqaarmi arlaruteqqammerigit. Aa, utaqqisaavoq. Sii. All bets are closed. Best of luck, everyone. Takunngiivillugit. Uanga. Please place your bets. Okay. Shit. Kaa. Kaa, luksus. Aamma. Ace marluk. Uanga fire marluk. One more. Bets, please. Taamani eqquinarsimavoq. 30-10. Taraajuvoq. Bets are done. Let us begin. Put up your bets. Shit. Straightinngilarput. Ja. Nice. Shit. Another? 30 dollarimoriarlugu immaqa aamma eqquis. I'll try. Please place your bets. Taava 10. All bets are closed. Best of luck, everyone. Bets, please. Looks. Ja, det der. You wanna go again? Tamaasa nungukkiaq paarsissuakka. Put up your bets. Bets are done. Let us begin. Were you outside vaping again? Ajunngitsumik iliulaariaat. Ajugaarusuppunga. Please place your bets. Kää. Ersit. Win for the dealer. Ja. One more? Eqquivit? Shit. Bets, please. All in. All bets are closed. Best of luck, everyone. Qamunga uteqqinniarpunga high limit-imut. Ja. Naqqani aallartikkama. Put up your bets. Naqqanut periasaassuunga takussuugut. Aju. Ja. Ja. Another? Qaqugu high limit. Maannakkut 600-junnaateqarama. Kisianni naammalingajalugu. Bets are done. Let us begin. Nalaattorlaamma ajorsalerpoq. Takunngivillugit aasiit. Uanga. Kaa. Illersuussoq. Dealer wins. Uanga ajorsaq. Shit. Enjoy those winnings. Qinngarnallaraangassi. Qanormaa. Visitor bonus 1000-it atorattaava. Massakkut 80 dollarinnaq. Shit. Profits. 80 dollar over. Shit. Usso. Uanga minusertuaq. Ussa. Aajuna, ja. High limits. Ingasak all in. Shit. Ai. Sunassuugut. Let's play blackjack. Jack Black. Ah, back for some more. Yes. Nice to have you back. Thank you. Your bets, please. Okay, bets are closed. Let's begin. Oh. Kaa, illersuangajaasi ajortuinnarsi. 17. That's a 9. Ni. That's a 5. Another card? Qassit. 17. Shit. Would you like another card? Hit me. 19. Do you want another Stand. Card? A 15? 20. Kaa, amiilaarnaq. Anersuteqqil. Shit. Uanga akikitsup 80 dollar. Welcome. Kaa, ilumoortumik qinnga. Last ride before she's a bride. Imigassamik tunulaaqinnga kimittunerpaaq. Just wait till you see the next Kimittuusa. Ingasaasa. Taanna inngilaq. Illit. Qoi. I think you've had enough for now, okay? Hello, ladies. Do you want to come back to my penthouse? Hey. Penthouse. Pujortariapallalaariarlunga isiginnaartoqinnginnerani. Isiginnaartoqinngilarmi, aa. Artuleravit? Sii. Back. Producer Michael Snuff maqaasilaarlugu. Shit. I'll be back. Oh. I'm back. Alright. Ja. Ilorfaal. What are you doing? What are we doing in a mansion? Mansion, nem sulu. Oh. Guys, ano peris. Ingasaal. Inakiitorsimaarui. Nå. Uanga chipsinik tikiseqqissinnaannginnama casinomiinnissanga. Aalakkaqqippallulaariarlugu sukkaannarmik. Drifteriorniarlaarama ajattoq. Porsche. Ukua biilit atortarunnaarakkit. Sorli? Nitro, nitro. Sorli immaqa? Top. Aqqartartut. Aa. Aa, naamik. Tulleriiaaterujoq. Aa. Nå. Ikittaatiga tammariqqaruit. Uanga aamma sumiinneq. Katassimagunarpoq. Shit. Ej. Wow. Rainbow. Biili typeqanngikkujuul. Out of order. Tillatsissimapput. Ingasaal. Aa, suli. Aningaasaniissimaanngilaq. What computer? Una. What? Skinni pisinnaagalugu. No, una skinni. Oh. Soorunami issiaviga peqanngilaq. Soorunami. Suk. Kisianni immaqa anillakkiarluseqqillugu. Kanauna. Aamma uani issiavoq. Ah, shit. What? Kisianni anillaqqaalaarlugu. Shit. Shit. Go-kartinngakka atorlugit. What? Shit. Taamaasukku aamma anisarput. Iguuna. Anna. Aina. No. I'm coming. Chipsinngornertippam. Chipsi alla pigakkit chipsi mamarunarsippua. Aa. Taa, what? Taxi. Meth lab. Aajuna. Ajorpallaanngilaq. Ja, ja, ja. Meth tunissuarput. Au. Aa, aajuku aatsaat nuisimapput. Ja. Money, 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 give me money. Stop. 10,000. That's not bad. Not bad. Kamuppasiisa. Kina. Innuttaak. Madam, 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 madam. Ta. You wanna drive? Yes. The meth lab. I want a new car. What kind? Hausimamut cykelisinikut. Kaa, luksus. Qanoq ittoq? Sukkasuuliarakasiit taakku. 40.000. Assa. Sportisassuit. Aa, sport. 150. Will be okay. Right, sell stock. 232. Confirm. We selling? Okay. The buyer wants an airdrop. The product's loaded and waiting at the helipad. Tammaqalaa. Shit. Unamit qassilik. Meth lab silataani. 143.000. Au. Sa, ei. Aajuna. Aqullaqqinnerugunarput. Isikki. Ilimba. Ja. Vehicles. Utaqqiisaa. Ei. What? Aaqqinniarlugu. No. Passengers. Utaqqiisaa. Suna. Steen. Aa? Utaqqiisaa suna. Snapchatteruj. Aa. Kliktertaarluni uani. Oo. Okay. We got a lot of things to do. Nice. Qummorumajunnaaraluarukku. Sangalik. Si. Ma. Buzzard. Mangalaariarlunga. Awasa. Awa. Motorcykelklubbinut. Atsi. Joo. Atuariataarami. Maanna CEO-mi qanoq ateqarpa? Forbidden sex. Nå. Nuuk. Nuuk. Nuuk, Finland. Ja, mansionerujussuit pisiarisarsinnaagaluarput. Ingasaal. Isi penthouse katannaasa life. Se. Angisoorpassuaqassangalavara. Kaa neriuppunga GTA 6 saqqummissasoq. Saqqummermaarpoq aataanngoruk. Taama. Spilleqatigisarniassagatsigit. Sassi inasuppasi. Nå. VR-ikkut. Qanorlu. Qanorluunniit femmik, PS5-ikkut kisimi. Naa. Tusaasoorigaanni anorersuaq. Yeah. Martikaas eqqumaassagaluarami. Maa isiginnaarpara. Aamma ila. Martikaas uumavi. Martiusoralutit. Ja. Taama. Inuusukkunnaarnikuulluni tupiinnaviikka. Qaqqarsqaavat. Taannaasi kokainimik pisisimavoq. Naa. Ila. Ulimai, kaamama. So. Ja, tamakku. Fuck. Se. Suli marluk. Se. Ei. Oslo Maisornissaa Motorcykel. Oqqalaarma. Ja. Motorcykel. Customizerusunnaasoq. Qa, qa, qa. Ila, ja, assa. Inuusunnissinni qaatittarniarit. Utoqqalinerusut qaatissaassaasun. Aali ullut marluk sininnikuunngitsumik ataaseq. Assa. Sinissaarullu. Sininngingaarami. Sinissinnaajunnaarlugu. Kakkaak. Ajus. Oh. Oh. Yay. Anguterpaluttumik. Yay. Ajo. Ja. Paarutalerpoq. Sia. Makkua biilerpassuit tamarmik onlinertuussagaluarput. Onlinertiissagaluarput. Ingasaal. Naa. Los Angeles International Airport. Sukkangaara. Shit. Samsung. Garage, garage. I'll be there. Naa, qaninnerpaaq aajuna. Ja. What? Nuisanngikkiarami. Nukuutit. Qasulaarpaluppoq. Attaataamai. Aamma aqagutaariarama immaqa. Ujartanngunnissavara. Sii. Ataasiarama pujortaraluarpoq. Tupatipissavara. Sulaana. Nothing. Snapchat-ernerma. At the very top of the mountain. Wow. Ej, ja. Damn, man. Asersuaaleriga. Ingassusoqartoq. GTA-mut saqqummermaka. First person ingasassuaq. Ingasas. Story mode-imiiginnaraluarluni. Nuanneruvoq. Naammaanna. Story mode, ajo. Una? Una? Ilisaarai una. Doomsday. Ingasas. Misilersuaq qaartartorujussuup iluani. Aatsaat online-eqalereersoq taannannguaq takuuk. RP-nallittaanngua. See. Sumummi taava. Level up-ernitsinni ammarsinnaasakka tamakkerunareerpakka. Inaki sunniukkunnaariassa. Maqaas sunniivik. Nice. Customize. Customize. Sir. Carbon RS. S. That's not. 1.3. Takuii. What? Qanoq? Atsisintaagami. Nice. Ima stylimukaruit taavalu hood. Nice. You need something, huh? One of your rides? Hey, I'll get back to work. It just costs 40,000. Imaattoq. Hey. Legendary Motorsport. Legendary Motorsport. Allerpaami. Missaa, eqqaaman. Akisorrannermut. Uhu. Aamma allanngilaa peqarpoq. No. Ei. Aamma. What? No. Part of S8 Super Sport Series, Bekasi Tesasak. Nutaan. Naa. God, shit. Pilerinartorpaaluit. Oh. Uku qanoq sukkatsigippat. Sa. Ei. Wow. Ei. Aa, peqanngitsoq isumaqarlunga peqaraluarpoq. Aamma takulaariarlugit. Sukkassusaalu narsinngilaq. Naa. Damn. Yes. Mamani. 4000 tillugu. So. Ja. Akikillisaajunnaarsimapput taakku. Nitrottoq. Go-kart. Nå. Aamma nitrottoq. Akikillisut nutaanngorput. So. Naa. Live-ikkut isiginnaarujoorput suupilu. Aajuku taakku, what? Aajuku pimma assik. Aa. Uu. Ii. Uunga imaattupajaaq pilerigisaraluarikka kisiannili. Nalorningajattarlunga. In real life? GTA. Let's fucking go already! Anders. Suna. Live-imi. Taakkua ingasappa. Oo. Nalornisungajaasi. Holy shit! Jason! 4000 aamma torraarujuk. Oo. Aaqqissorneri 350.000-eqarpoq. Kaa. Christ almighty. Aajuku. Nagasaki. Sumiippa Beach House. That's a fail. Yeah. Sukkanerlutik, sukkajaartik. Oops. Don't worry about a thing. Una pingvin. Oh. What can I do for you? Can't handle the heat, my friend? Damn. Okay, leave it with creepy Uncle Lester. Tjenerpingivara Lesteriarakis. Se. Hey. Asshole! Fuck off! Damn, I'm getting out of here. Where's your cover? Ayusa. Ingasaat. What? Damn. New. New. Oh. Unappajuk. Nassiussaarappajuk. Utaqqereerpoq. Qimaataariarlugu. What? Maalaastarkiisumik sianerfigisariaannanngorpoq. my creepy silent friend. How can I help? Suli 3 minutter. Some other time. Ja. You need something, huh? One of your rides? Let me know. It's on the way. It's on the way. Issakaasuisa ati Razer. You need a lift? Yes, please. Qoi. Ja. Qalipaataa allanngorsinnaanngilaq carboniugami. Kisianni imaannak ikkussinnaavoq logo. Nice. Grove Street, you should be just fine. Taa. It ain't La Cucaracha, but it'll do. Logo ikkunniaraanni qasseqartarpoq. Tassa. Akeqi. Qanormaa una atilli? Suna? Assakaasui. Razer. Razer. Ipippasip. Razer, Razer. They won't shoot these out. Se. Go. Tassa. Kua. Kua. Tunuaniit, assakaasuat tunuaniit allanngortissinnaavoq aamma. Aa, isumaqarlunga aamma taamaattunngortillugu. Ajoosa. What miracle did you want me to perform? Wheels. Wheel type. Racer, racer, racer. If that car was a woman, I'd kiss her. Nice. See. Did you put your logo? Yes, sir. Where? Oh. Ja. Do you wanna race? Let's race it up. From here to where? Military base. Military base. Which part of the military base? The entrance. Which part? Qaninneq. Iserfissaq qaninneq. Come on. See. Uti. Kukku. Kukkusuk. Aappaluttunngorpat. Aassaja. Ajunngilaq. Qorsunngorpat. Ajunngilaq. Ajo. Ajunngilaq. Allamut qivialaarama. Aana. Ai. Yeah. On green. Nej, isiginermut. On red. On red. Sorry. Ajuusa. Aajuna. White. Hey. On red. Red. Ai, ai. That's fine. Keep going. Woo! Yeah, first person race. Shit, ersinaasoq. Woo. Damn. Ah! Illang. Anna. Oh, ingasaat. Ooh. No. Hey. Congratulations. Congratulations. My phone. I think it's broke. Damn. What happened? Because I'm a Shit. They have access to the base. Let them through. Hey. Bah. Angumerseqqatuk. Tikiseraavaa. Akilu. Marloriarlugu toquppara. Kailu. Ei, se.